ሄይ ሽኮሪናታት፣ welcome back to ሽኮሪና ባይ ሓቢ። ከመይ ቀኒኹም ክቡራት ተዓዘብቲ ሽኮሪና ባይ ሓቢ? ተስፋ ይገብር ሰናይ ቅነ ኣሕሊፍኩም ትኾኑ። ሎማዓንቲ ተመሊሰ ኣለኹ፣ ሓድሽ መደብ ኣዳልየ ኣለኹ። እዚኣ መደብ ኳ ናይ ስኪን ኬር እያ ክትከውን፣ ናይ ቆርበት መኸናኸኒ እያ ክትከውን። እዚ ከርእየኩም ከመይ ጌርኩም ትሰርሑ ማስክ ኣብ ገዛኹም ብዕረ ጌርኩም ንቆርበትኩም ብርኽ ተብልዎ፣ ነቲ ዝነቀጸ ቆርበትኩም ሃይድሬሽን ክትገብሮ ሞይስቸራይዝ ዝገብሮ ማስክ እዩ። ንገጽኩም ብዙሕ ቪታሚናት ዝገብረሉ እዩ፣ ይልስሰልኩም ንገጽኩም። ንዝኾነ ገጽ ኢኻ ድኸይድ፣ ዝኾነ ስኪን ታይፕ፣ ፈጸጋ ዘለኩም ትጥቀምሉ ኢኹም። ሰባት ማራ ዘለኩም ትጥቀምሉ ኢኹም። ድራይ ስኪን ኳ፣ ኮምቢኔሽን ስኪን ኳ ትጥቀምሉ ኢኹም። እዚ ኳ፣ እዚኣ ቪድዮ ብቋንቋ ትግርኛ፣ ብቋንቋ እንግሊሽ እያ ክትከውን። ተስፋ ይገብር ትፈትዎ ትኾኑ እዚ ቪድዮ። Hey guys, welcome back to Shikorina by Habi. Today, I am gonna be showing you guys how to make a aloe vera mask at home. It's packed with lots of nutrients. It's hydrating, it brightens up your face and brightens up your skin and just has you glowing. So I hope you guys like this video, and this video is gonna be in both languages, Tigrinya and English, and I hope you guys enjoy it. Don't forget to hit the subscribe button if you haven't subscribed yet, and ከይትርስዕዋ ነታ notification bell ክትብልዋ፣ ንደወለዊት ከይትርስዕዋ ንዓቐብዋ። So let's get into the video now, guys. Great. Okay, the first ingredients you're gonna need to make this mask is almonds. Yes, guys, almonds like the nuts. That's what you're gonna need. You're gonna need a half a cup of them, and you're gonna put them in a coffee grinder, and you're going to grind them. I love almonds. They're so good for you. They're so healthy, and they're so good for our skin. They're packed with so many vitamins, vitamin B, E, A, K, so many. It's so good for our skin, and it actually helps remove dead skin off of our face, so it helps brighten our skin. So እንታይ ትገብሩ ኢኹም ሕጂ? ንኣልመንድስ ትደልዩ ኣለኹም፣ እዚ ፉል ኣልመንድስ ዝብልዎ፣ እሱ ኣብ መቆጢ ቡን ክትእትዎ ኢኹም። ዳሕራይ በታ መቆጢ ቡን ጌርኩም ከዓ ክትሃርምዎ ኢኹም። ኣነ ብጣዕሚ እየ ትፈቱ ኣልመንድስ፣ ብጣዕሚ እዩ ጽቡቕ ንቆርበትና። ምናዳ ሰባት ቆርበትኩም ንቁጽ ተኾይኑ ጽቡቕ እዩ ንቆርበትኩም። እዚ ብዙሕ ቪታሚናት ኣለዎ፣ ቪታሚን B፣ ቪታሚን A፣ E ኣለዎ። ብዙሕ ከዓ ፋቲ ኣሲድ ኣለዎ፣ ስብሒ ኣለዎ። ኦሜጋ 3 ከዓ ጽቡቕ እዩ ንቆርበትና። So ከምኡ ኮይነ መሪጸዮ እዚኣ። ብጣዕሚ እዩ ጽቡቕ ንቆርበትና፣ ከምኡ ኮይነ መሪጸዮ። ካልእ ኸዓ ነቲ ደሞተ ቆርበትና ኸዓ የልግሰልና እዩ። So ነቲ ገጽና ይብርሀልና፣ more refreshed, more soft ካ ኸውን ቆርበትና። So ድሕሪ እዚ እንታይ ሽሙ ወዲእኩሞ፣ ወቂጥኩም ተረፍ ዘለኩም ኣብ ዝኾነ ሸሓኒ፣ ኣብ ዝኾነ ኩባያ ክትእትዎ ኢኹም፣ ካልእ ግዜ ትጥቀመሉ ኢኹም። So if you guys have any leftovers from the grounded almond flour that you guys just made with the coffee grinder, you guys can keep that in any container that you like. So what you guys are gonna need are about 2 to 3 tablespoons, ክልተ ማንካ፣ ሰለስተ ማንካ እቲ ሓርጭ ናይቲ ኣልመንድ ዝገበርናዮ ክትገብሩ ኢኹም። Okay, the second ingredients we're gonna need to make this mask is going to be Casturi turmeric. This is also known as wild turmeric, and you're gonna need 1 tablespoon of this. Wild turmeric, I really love using it because one of the good things about it is it doesn't leave your skin with a yellow residue or a yellow stain, because this is not the kitchen turmeric. This is more for beauty purposes, so it's good for our skin and it's more meant for our face and our body to be applied to. You guys can find this on Amazon. That's where I got mine from, or you can get it from your local Indian or Pakistani store. ሓንቲ ማንካ ሕሩድ ክትጥቀሙ ኢኹም። እዚ ሕሩድ ኳ ከምቲ ሕሩድ ንበልዖ ኮነን፣ ኣብቲ ኣልጫ ነእትዎ ሕሩድ ኮነን፣ እዚ ብጫ ቀይረካ ንነብስኻ፣ እዚ ንቆርበትና እዩ። ስለዚ ነቲ ቆርበትና ብጫ ይቀይሮን፣ ግን ጽቡቕ እዩ ንማዳ፣ ምናዳ ንሰባት ማዳ ዘለኩም፣ ገጽኩም ትጠሊሙ፣ ከምዚ uneven ተኾይኑ ቆርበትኩም፣ ዝኾነ ነገር ናይ ቆርበት ነገር ንገጽና ይበርሀልና። ፈጸጋ ተለና ፈጸጋ የልግሰልና፣ ብዙሕ ነገራት እዩ ዝሕግዝ። So I love using turmeric. So you're gonna need 1 tablespoon of honey, and I love using honey in all of my face masks because it's antibacterial and it has a lot of benefits. And I don't wanna keep repeating myself, but it's good, okay? It has a lot of antioxidants and it's really good for you. ሓንቲ ማንካ ክትጥቀሙ ኢኹም። ሓንቲ ማንካ መዓር ካ ክትጥቀሙ ኢኹም። መዓር antibacterial እዩ። ስለዚ ዝኾነ ባክቴርያ ዘሎ ኣብ ገጽና እሱ እዩ ዘቀትሎ። ስለዚ ከምኡ ኮይነ እየ ኩሉ ግዜ መዓር ዝጥቀም። ብዙሓት ሰባት ክትሓቱኒ ትኾኑ ኢኹም፣ ናይቲ ካስቶሪ ኣበይ ኢኺ ትገዝኦ ካስቶሪ turmeric፣ እቲ wild turmeric? ዝኾነ ኣብ ከተማኹም ተሎ ናይ ህንዲ ድኳን ኣብኡ ትገዝኦ ኢኹም። ግን ኣይረኸብኩሞ እንተኾንኩም ካብቲ ናይ ህንዲ ድኳን፣ የብልኩም ካተ ኮይኑ ናይ ህንዲ ድኳን ኣብቲ ከተማኹም ኦን ኣማዞን ትረኽብዎ ኢኹም። ኣብ ዝኾነ ፈላለያት ዌብሳይት ጉግል ኣቲኹም ካስቶሪ ተርመሪክ ተፅሒፍኩም ወይ ዋይልድ ተርመሪክ ተፅሒፍኩም ትረኽብዎ ኢኹም። በያ ፅቡቅ እዩ፣ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ። ንገፅና ብርህ ደብለልካ ሕጂ። ስለዚ ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ። ኣብ ቆርበተይ ኩሉ ግዜ ይገብረሉ እየ። ገፀይ ብርህ ከብለለይ ተደለ እሱ ይገብር እየ። Our third ingredient is going to be aloe vera. Yes, I mean, this is an aloe vera mask, right? So we definitely need aloe vera. Aloe vera is packed with so much nutrients. Oh my goodness, I love aloe vera. It has so many healing properties. It's so good for people who are dealing with burns, or if you have like a new pimple and you have a scar, new scar, trust me, if you apply turmeric, I mean, not turmeric, if you apply aloe vera to your skin, I'm telling you that will fade. It's packed with a lot of vitamin E, and it's just so many nutrients to it. It's so, so good for you. ሳልሰይቲ ንደልያ ኸ ዕረ እያ ክትከውን። ዕረ ኣብ ዝኾነ ሱፐርማርኬት ትገዝእዎ ኢኹም። ኤዥን ድኳን ተለኻ፣ ናይ በዓል እንታይ ከም ናይ ቻይኒዝ ድኳን ተለኻ ኣብኡ ትገዝእዎ ትረኽብዎ ኢኹም ኣብኡ። ዕረ ብጣዕሚ እዩ ፅቡቅ። ኣነ ብጣዕሚ ዕረ ዝፈቱ። ንቆርበትና ብዙሕ ነገራት እዩ ዝሕግዝ። እዚኣ ፕላንት ብጣዕሚ እያ ትሕግዝ ንሰባት ሓድሽ በሰላ ተለኩም፣ ተነዲድኩም ቆርበትኩም፣ ፈፀጋ ተለኩም፣ ገፅኩም just ድራይ ተኾይኑ፣ ተነቂፁ፣ ብዙሕ ነገራት እያ ትሕግዝ። ሰባት ከምዚ ተወሳስ ዝወፀኩም ተኾይኑ or ፈፀጋ ዝወፀኩም ተኾይኑ or ቆርበትኩም just ሕማቅ ተኾይኑ ተገርኩምሉ ንገፅኩም ብጣዕሚ እዩ ዝሕግዘኩም። ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ። ብዙሕ ኒውትሪየንትስ ኣለዎ። ካልእ ነገር እኳ፣ ዕረ ንዝኾነ በሰላ፣ ንዝኾነ ንዳድ ናይ ቆርበትና ዘሎ ቀልጢፉ እዩ ዘሕውዮ። ኣሕውዩ ኸ ስካር ኣይገድፈሉን እዩ። ዝኾነ ምልክት ከም ዘጨደድናዮ ገፅና or ምልክት ዝኾነ ኣብ ቆርበትና ኣይገድፍን እዩ። ቀልጢፉ እዩ ዘሕውዮ። ሕጂ ኣነ ብጣዕሚ እየ ዝፈትዎ። Just ንጥዕናና ኸ ፅቡቅ እዩ። ከምዚ ይሰተዮ ኸ ኣብ ከምዚ ስሙዚ ይእትዎ እየ። ብጣዕሚ እዩ ፅቡቅ፣ ኣገዳሲ እዩ። ኣብ ኣማጋብና ድዩ or ኣብ ቆርበትና ኣብ ጨጉርና ክንገብሮ ዕረ ብጣዕሚ ፅቡቅ እዩ። Yeah, so ከምኡ ኮይነ እየ ትጠቅመሉ እዚ። ኦኬ፣ ሕጂ ነቲ ዕረኹም ኣብ ዝኾነ ብለንደር ክትእትዎ ኢኹም፣ ብለንድ ክትገብርዎ ኢኹም። ግን ኣነ ብዙሕ ብለንድ ኣይገበርኩን፣ ብፋርኬታ ገይረ እየ ሃሪመዮ ቁርብተይ። ግን ትደሊኹም ከምኡ ትገብርዎ ኢኹም። በቲ ፅቡቅ ነገር ኣብ ብለንደር እትኹም ክትገብርዎ ኸ ይመርፀልኩም። ኣነ ቁርብተይ ተሃዊኸ ነይረ ኮይነ ኣይገበርኩዎን ከምኡ። So ኩሉ ኣብቲ ናይ ኩባያኹም ክትእትዎ ኢኹም። So you guys, I didn't blend the aloe vera. I actually just used a fork and I actually just pretty much like just stabbed it a little bit. But if I was you guys, I would put it in a blender. It's way better to put it in a blender. Okay, so what I'm gonna do is I'm gonna get half of a lemon. I'm gonna squeeze the lemon juice into my mixture. If you guys are sensitive to lemon, what I wanna say to you guys is instead of using lemon, you guys can use rose water. I would say rose water better because of the fact that it's more calming and it wouldn't irritate your skin. እንታይ ክብለኩም ደሊ፣ ፍርቂ ለመን ክትጥቀሙ ኢኹም፣ እቲ ማዩ ናይቲ ለመን ክትጥቀሙ ኢኹም። ሰባት ዘይትፈትዉ ተኾይንኩም ለመን፣ እንታይ ክብለኩም ደሊ፣ ማይ ናይ ጽጌረዳ ትጥቀሙ ኢኹም፣ ሮዝ ዋተር ትጥቀሙ ኢኹም። እሱ ብዙሕ ታሽሙ ኣይኮነን፣ ሓያል ኣይኮነን። ስለዚ እቲ ሮዝ ዋተር ንቆርበትኩም ኣይነድነኩም እዩ። ግን ነቶም ሰባት ዘይፈትዉ፣ ቆርበቶም ዝነድድ ተኾይኑ፣ ከምዚ ቀጭቀጭ ዝብል ተኾይኑ፣ ለመን ኣይትግበርዎ፣ ሮዝ ዋተር ግበሩ ክብለኩም ደሊ። ግን ደሓን ተኾይንኩም ናይ ለመን ትደልዩ ተኾይንኩም ከዓ ለመን ግበሩ፣ ደስ ዝበለኩም እዩ። Okay, so once you get everything mixed up, you are ready to apply this on your face. What I wanna say to you guys is wash your face before you apply this mask because you wanna get any type of dirt off your face before you apply this mask. And if you do have a facial exfoliating scrub, scrub your face if you can. If not, it's okay, but I would really want you guys to use the scrub. Okay, እንታይ ክትገብሩ ኢኹም ሕጂ? ኩሉ ኣዳዊስኩም ወዲእኹም ንቆርበትኩም መጀመርያ ክትኣጥብዎ ኣለኩም፣ ብሳሙና ጌርኩም ክተጥርዮ ኣለኩም ንገጽኩም። ዳሕራይ ስክራብ ተለኩም ካብ ገዛኹም ስክራብ ትጥቀሙ ኢኹም። ግን የብልኩም ተኾይኑ ኸ ደሓን ብዙሕ ዝሽገር ነገር ኮነን። ነቲ ማስክ ኣብ ሙሉእ ገጽኩም ክትለኽዎ ኢኹም። ዳሕራይ ን20 ደቂቕ ክትጽንሑ ኢኹም። ዳሕራይ ምስ ነቀጸ ክትኣጥብዎ ኢኹም። ብዝሕል ዝበለ ማይ ጌርኩም ክትኣጥብዎ ኢኹም ገጽኩም። So yeah, after like 20 minutes of having this mask on your face, it's going to dry. It's gonna kinda change in color as well. And then you are gonna wash your face. I would prefer you guys washing your face with at least like cool water. It doesn't have to be super cold water, but cool water. Doesn't have to be cold. It just has to be cool, just because of the fact that you want to close your pores after this, so that's why. And then if you want, you can tone your skin. I like to tone my skin with rose water, just because it's more calming, and you know, you just put, for me, because I put lemon and I just wanted to calm my skin down, so I'll be using rose water. ሕጂ እንታይ ክገብር እየ? ከም ዝብል ዝነበርኩ ብቋንቋ እንግሊሽ፣ ድሕሪ ምሕጻበይ ነቲ ገጸይ ምስ ነቀጸ 20 ደቂቕ ምስ ሓለፈ ገጸይ ከዓ ጽቡቕ ብማይ ዝሑል ገይረ፣ ዳሕራይ ብጡጥ ገይረ ብማይ ናይ ጽጌረዳ ገይረ ከዓ ነቲ ሙሉእ ገጸይ ከዓ ክገብረሉ እየ ነቲ ማይ ናይ ጽጌረዳ ብጡጥ ገይረ። ኣቤት ኣቤት ኣቤት፣ ወይዘሮ ማሕማሕ ተመሊሳ ኣላ። ኦኬ፣ ገጸይ ተዓጺበ፣ ቶን ገይረዮ ብማይ ናይ ጽጌረዳ ገይረ። ሕጂ ክሪማ ክገብረሉ እየ ንገጸይ፣ ሲረም ክገብረሉ እየ። እዚኣ ሲረም ኣብ ኣነ ባዕለይ ዝሰርሓ፣ ዲቴልስ ከዓ ኣብዚ ቀረባ እዋን ከዓ ክዝርግሖ እየ ኣብቲ ዌብሳይተይ። So yeah, after I wash my face, you guys can see my face is very, it looks so clear and it looks so bright and it's hydrated. It feels amazing. After I tone my skin, I'm going to apply a serum on my face, and the serum that I'm using, I'll have more details coming soon on this product that I am selling, and it's really good. As you guys can see, it gives me a nice glow. ኦኬ ሽኮሪናታት፣ ሕጂ ወዲአ ኣለኹ መደበይ። ተስፋ ይገብር እዚኣ ቪድዮ ፈቲኹማ ትኾኑ። ላይክ፣ ኮመንት፣ ሼር፣ ሰብስክራይብ ግበሩ። ኣብዚ ቀረባ እዋን ክንራኸብ ኢና። ሰሰናዩ ንኹላትኩም። ቻው። Alright guys, I'm done with the video. I hope you guys like it. Don't forget to hit the subscribe button, like, comment, and share. And I'll see you guys very soon. Bye.